Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Apa habar pian hari ini? Mudah-mudahan pian selalu sehat, diberikan rezeki yang banyak, dimudahkan segala urusan, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajat, segala hajat kabul. Amin, amin, ya rabbal alamin. Izinkan ulun hari ini membawa pian bejalanan virtual lagi. Ke mana hari ini? Ya, bujur banar, sesuai lawan judulnya, lawan yang ada di thumbnail, yaitu bejalanan ke Kalayan B. Habis itu jalan gerilya sampai simpang 4 aja. Hanyar kita belok kiri, menyusuri jalan lingkar selatan dalam, yang mana kena tambusnya itu ke simpang 4 flyover yang ada di Gatot Subroto. Nah, jadi hari ini ulun membawa pian bejalanan ke situ melalui Kelayan B. Untuk gerilya setarusnya tuh kena ulun ulahkan videonya mulai Kelayan A. Jadi kita naik jembatannya lo, hanyar lurus ke gerilya terus ha. Nah, itu supaya puas bejalanannya kita ya kalo, jadi kada apa ngarannya nih, kada telincau-lincau, tapi ulun ulahkan sebuting-sebuting. Nah, ini kita sudah ada di Kelayan B, yang mana dulu ulun suah jua udah meulahakan nih, cuman khusus Kelayan A lawan Kelayan B yang ada di video sebelumnya. Kena ulun andakakan di linknya lah, linknya di kolom deskripsi biar pian kawa melihat yang sesi pertamanya tuh. Nah, yang sekarang nih ulun handak membawa pian jua bejalanan lagi, cuman mulai lalu Kelayan B-nya. Nah, di mana Kelayan B ini adalah salah satu kawasan padat penduduk yang ada di Kota Banjarmasin, yang ada di Kota Banjarmasin jua ai. Kanan kirinya nih nah rapat banar bangunan. Habis itu jalannya sempit. Nang di sebelah kanan ini tiba ke tabing pang. Amun nang di kiri ini di atas sungai han. Lalu sungainya bahalus. Mudah-mudahan aja sini urang keluarga di sini yang bediam di Kelayan ada semuanya dalam keadaan sehat walafiat aja lah, tidak kurang satu apapun. Ayuha, ini ulun handak melanjutakan perjalanan kita lagi. Oh iya, ulun menyatakan nang balum mensubscribe Banjarmasin Channel, bisa pian subscribe dulu Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Nang mana balum digas, nang mana sudah silahkan di-like, di-komen, lawan di-share ke kakawalan kita nang ada di mana aja berada ya lah. Nah, itu. Ini jam ulun bejalan ini kira-kira jam berapa nih? Habis asar kalau kada salah. Kalau kada salah lah ya, rasanya habis asar. Nah, jadi ulun bejalan kabujuran harinya kada bakas hujan. Jadi pina nyaman aja, berasih jalan gitu nah. Nah, nah, ini jembatan berapa nih sebelah nih, jembatan 2 kah? Nah, kita lanjutkan lagi perjalanannya. Ayolah, sambil pian mengikuti videonya, jangan lupa untuk selalu pantau, jangan di-skip-skip videonya. Siapa tahu kena kelewatan ada rumah bakas rumah mintuha kah, rumah mamarina kah, rumah yayang kah. Ayolah, check it out. kita sudah memasuki ke jalan Gerilya lah. Tadi itu ada jembatan lah, antara jembatan Kelayan A dan ke Kelayan B. Kita belok kanan, jalan Gerilya. Jalan Gerilya ini adalah jalan nang menghubungkannya tuh sampai ke jalan tol kawa. Habis itu ke Pekapuran kawa. Eh, Pekapuran di Pekauman kah rasanya? Ah, iya. Nah, ulun maambilnya ke yang sebelah kiri pas lampu merah karena lah yang pas perempatan ulun jalan maambilnya yang sebelah kiri, yaitu ke jalan Lingkar Selatan Dalam, yang mana tambusnya kena ke flyover yang ada di Simpang 4 Gatot Subroto. Nah, ke situ. Yang mana pian mulai Gatot handak ke Kelayan langsung ja ya lah, belok situ dari flyover tuh, belok ke situ kena ke kiri, iringi aja jalannya, nah sampai itu kena ke Kelayan sini. Han, banyak kalau tambusan di orang tuh jalan apa, jalan alternatif. Nah, kayak itu han. Hanyar aja tahu bisa menyambat jalan alternatif ya, jaka bahari kita tuh jalan pahantasan ya lah. Nah, ya kalau ini alternatif ya, kalau bahari tuh pahantasan. Nah, ini lampu merahnya lah. Nah, kalau lurus tuh ke Gerilya, tambusnya kena ke jalan Lingkar Selatan luar tuh yang apa, yang ke apa, jalan tol. Nah, ini kita ambil ke sebelah kiri lah. Nah, itu ada langganan mintuha ulun tuh situ tuh manukar pentol kiluan. Kena ulun bawa pian ke situ lah. Nah, ulun handak manukar selajur. Jadi pian melihat, ah, pentolnya nyaman bujuran nah. Daripada nukar sebiji dua biji 1000, baik pian nukar situ sekilo banyak. Baulah di rumah kawa makan bakso. Mantap kalau han, kena ulun bawa situ dasar nyaman pian bujuran tuh. Coba kan kena bila ulun ke situ lah, ulun ulahkan videonya sekalian pas kena ke mana tadi tuh, ke Gerilya. Nah, jadi ulun singgah menukar, kena ulun bawa, ulun video langsung. Ayo ha, kita lanjutkan perjalanannya ke Jalan Lingkar Selatan Dalam. Nah, di sini mulai banyak sudah dibangun-bangun orang nih, per apa nih, pertokoan, perumahan banyak jua di sini. Nah, luas jua jalannya, lebar nah han. Mana kanan kiri masih banyak sabat di orang tuh. Rumput hijau-hijau, pepohonan, naung, luas jalannya, nyaman. Nah, di sini ada jua pom bensin, banyak pom bensinnya, rasanya berapa lah ulun tetamu, kada dua tiga rasanya pom bensin. Nah, jadi nyaman aja kalau pina bensin pina kijip-kijip sudah, ada aja pom bensin di sekitaran sini. Mun kada sampat, ada aja di pinggiran jalan jua. Toko-toko retail semacam yang habang lawan yang biru tuh ada jua di sini han. Lengkap tuh pang sini sudah noh, handak laju nyaman. Cuman kalau nya laju behati-hatian mun kada hafal jalan sini ya kalau. Nah, pemandangannya luas nah, kabulujuran kameranya kalau menangkap luas jadi nyaman dipandang. Minta tangguh pamannya. Nah, perumahan sebelah kanan ya kalau, nah sebelah kiri nih masuk jua han. Banyak tadi pang sudah, kada kawa lagi dikisah. Baluas Banjar nih, penghuninya banyak, makin banyak perumahan, apalagi kena di Gerilya tuh ya lo. Nah, kena ulun ulahkan situ ke Gerilya. Ayo ha, ulun berjanji kena. Insya Allah kena ha, awal-awal tahun kaya lah. Nah, supaya talawas jua tuh sedikit. Soalnya kena nang paparak nih, ulun handak ke Sekumpul dulu mulahkan video terupdate situasi dan kondisi jalan ya kalau selama handak apa nih, orang haulan nang ke-20. Nah, itu dia. Oke, ayo ha, pian lanjutakan lah melihat ulun banyak banar pandir sudah, maaf. Maaf pian mendengar pandiran ulun nih. Nah, kayak itu aja ya kalau. Nah, banyak hati-hati sini lah. Ada orang pengaspalan jalan sedikit. Jadi di atas jembatan tuh ada kanan di aspal panas. Nah, itu. Nah, ini jembatan dua, jembatan dua aja olehnya kanan kiri. Ayolah, lanjutakan pian menonton sambil dengar musik panting, musiknya orang Banjar. Check it out. Nah, parak sudah kita nih keluar nang simpang empat flyover tuh han, kada karasaan kalo mulai Kelayan B ke jalan ja, ke dalam kota Banjarmasin nang ada flyovernya tuh han. Parak banar lo, kada sampat setengah jam sambil santai menikmati jalanan ya lo. Nah, sampai kita ke tengah kota pulang mulai dari pinggiran tuh daerah Kelayan kan han, tabulang bulik aja wahini. Nah, ini tambus ke Pekapuran tuh yang sebelah kiri tuh. Ada videonya jua ulun maulahakan, amun pian handak melihat kena ulun andak di link lagi, ulun andak linknya di kolom deskripsi kan. Ulun ini tapulai tarus. Maklum ai lah, iih han. Ayu halah, ulun handak undur diri dahulu karena videonya sudah handak selesai alias habis. Sebelumnya izinkan dulu ulun meminta maaf, minta rela, minta halal, minta redo. Kalu-kalu ada salah-salah pandir atau ada salah-salah kata nang bisa menyinggung pian seberataan ya lo. Mudah-mudahan kada, itu aja. Lawan mudah-mudahan videonya ini bermanfaat buat kita seberataan, baik warga Banjarmasin maupun yang ada di luar sana ataupun yang bukan warga Banjarmasin nang katuju melihat video ulun, ulun ucapkan terima kasih banyak. Minta rela, minta halal. Mudah-mudahan berkah aja. Akhir kata ulun ucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.